Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung! Greater Tipraland marinai, marinai, marinai! Bubagra ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Chahiye! Bubagra ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! We want justice! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 আমার মাঙ্গ পূরণ করো! পূরণ করো, পূরণ করো! Greater Tipraland চাহিয়ে! চাহিয়ে, চাহিয়ে! Greater Tipraland চাহিয়ে! চাহিয়ে, চাহিয়ে! Greater Tipraland চাহিয়ে! চাহিয়ে, চাহিয়ে! আমার মাঙ্গ পূরণ করো! পূরণ করো, পূরণ করো! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tabuk si ok lai khe, oro khorok nosto khe tabuk tong gori. Joto sio, omo tini bai khwna je demonstration, je movement, je thansa choba wngna thang tongmani, omo kaisa historical, chwng 70 bosor romwi chini haste Tripura o chini Tiprasa dopharok je manthai sokthai wng tongmani, omoni bagwi chini bubagra je choba khai tongmani, Greater Tipraland eba Tipraland eba statehood ni bagwi je choba khai tongmani, omoni bagwino chwng Delhi o tini 30 tarik tei khwna 1 tarik choba kotor wngna thang tongo. Puila bar prai 2000 above, 2000 above borok gathering wngwi chwng o chobano teibo kwrak khai tei omoni logi parliament session cholakalin puila chini Tipra hani kunu songstha wngtwtwi chwng movement khaina thang tongo. Omo effective wngnai hinwi ang asao. Omo onek kwlwi rwnai tini Delhi o. Tai chini thansa ni phan, chini youth ni phan, chwng tini bai khwna chwng phunuknai. Tai je Tripura hao je oro phaimaya, chini Agartala eba Tripura o je tongnai, bongno bo social media ni through twi, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram joto ni through twi tini bai khwna active wngwi chwng share khailai o, khailai kisa active ma wngnai chini o phan no, je chini o demonstration, chini demonstration no, je joint movement for statehood no, nor bo phan rwdi social media ni through twi, tei oro to youth, sikla, okra rok to tongo no, oro tini Jantar Mantar o 11 ta ni simi chini movement chengnai, kisa time train late wngmani bagwi chwng Jantar Mantar ni time no bo defer ma khaikha 1 ghonta, bubagra bo phai manjak phaijak, miya o bobo je tabuk chwng je jaga thangnai Ambedkar Bhavan o je tongnai chini fooding lodging oro jotono bubagra guri naikha, bo stage rok bo naikha miya horo jotono ready tabuk tai kisa tongmani yagulono chini movement chengnai. Je salnwi romwi je norok sitting democracy khainai Jantar Mantar o. O salnwi ni panda o hai khe ba je achukthai norok achuklai thani o. Haste ni kwbangma norok ni YTF ni adong hai khe sengkrak rok phai maliya. Borok no tamo kok kwcharna muchung? Bongno iko thaising sama haino. Borok phai maliya ni bagwi ang bo onek dukhito. Bubagra bo onek dukhito. Chini party onek dukhito bong bagwi borok nogo tongtwtwi social media o YouTube, Facebook, Twitter, Instagram tai social media platform o borok actively khai tini bai khwna borok ma tongnai. Tini bai khwna simiya chini demand je statehood, je Tipraland eba Greater Tipraland maya sak borok jotono mikin ma tongnai tei chwngno phan rwnani bagwi borok social media o phan ma rwnai borok. Tai ang omoni yakulo, omoni logi logi ang chini YTF team je Tripura ni simi borok je tabuk Delhi o sokpai thani borok je main role play khainai borok jotono ang hambai rwo. Puila hwnkhe chini working president Rosmi Debbarma, vice president Jiten Debbarma, Sukendu Debbarma, Nitesh Reang, Liton Debbarma, ombore kwbangma chini central leader tongo, Mihir Debbarma tongo, tei district ni presidents rok tongo YTF ni, borok jotono kosto no kosto hingyawi borok 3 din ni long journey khai tini borok sokpaikha oro, ang bono onek hambai yapharo tei kosto mankha borok. Tai omono chini je 70 bosor romwi chini je manri soktai maya wng tongmani, o aswk kosto mani haikhe chwng o kisa kosto no kosto hinwi borok bo tini oro haikhe manjak phaikha. Tai ang omono chini thansa ni phan chwng phunuknai tini bai khwna omo historical moment wngna thang tongo, omono sanai. Kubun state ni borok khe kuno phainani ang hai rok chini ringjak Dehradun ni chini Tiprasa student rok eba chakri khainai rok, hwnkhe Punjab, Chandigarh, je Delhi ni to tongo no, o jaga prai 500-600 jon kahai Delhi o tongo, borok bo join khainai. Dehradun ni, Punjab ni, Chhattisgarh ni, Chandigarh ni, aspas gana gani ni joto no phai tini chwngno phan rwphai yak bai yak kai chwng joto Tiprasa dopha thansa kai o movement no teibo kwrak khainai borok tini logi rwphainai, tini bai khwna borok logi rwphainai. Ano kubun state mane Bodoland ba Assam rok ni amo hai kunu gwdal phainai amo hai rok. Omo tabuk jora kunu information malaya kho. Okay. Hambai.